npaum li cov Hmoob. Vim Nplog luag muaj kauv maim, luag muaj teb muaj chaw, luag nyob raws txoj cai. Tab sis Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog, ces cov Hmoob hauv no yog cov lim hiam tshaj plaws rau peb cov Hmoob txawv teb chaws. Lo lus kuv hais ntawm no, 100 tauj 1000, kuv muab qhia rau nej os, tsis yog kuv lam hais na, 100 tauj 1000. Lub sij hawm tam sim no cov Hmoob Nplog muaj ib co lim hiam kawg nkaus dag noj dag haus kawg nkaus nyob hauv Nplog teb na. Mas qhov no kuv muab qhia rau nej, tsis hais tus pej xeem mus ti nkaus rau ib txhia cov uas ua nyuag tas npluaj nyuag koos luam, toj xeem nai npab tej no, yog tib co khuj noj khuj haus, tib co laib khuj noj khuj haus, tib co laib dag noj dag haus tseem tshaj Zab tus tij laug. Qhov no kuv muab qhia rau nej, luag tej hais tias Zab dag, Zab dag, tab sis cov Hmoob khuj noj khuj haus lub teb chaws Nplog no mas tseem tshaj Zab lawm thiab, tseem yog Zab tus tij laug thiab. Muab qhia rau nej na, cov kwv tij sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv los mus tham txog ib qho teeb meem raug rau ntawm kuv kiag, kuv thiaj muab tham qhia rau nej sawv daws, cov kwv tij sawv daws. Kuv tus kwv kiag mus rau hauv lub teb chaws Nplog xyoo 2019, kab mob los quas lawm, nws kuj los tsis tau, nws cia li mus nyob hauv lub teb chaws Nplog. Yog li ntawd los mus txog rau ntawm lub 7 hli ntuj kuj raug neeg foob, lawv kuj muab nws ntes kaw nyob rau hauv Nplog teb. Thaum lawv muab nws ntes kaw lawm, peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav mus taug qab tau? Thaum lawv muab nws ntes rau hauv lub zos uas nws nyob ntawd, ces lawv muab xa tawm hauv lawm. Peb mloog rau cov Hmoob nyob hauv, cov txheeb ze nyob hauv, hais tias ua li lawv muab kuv tus kwv ntawm no ntes hauv no, lawv muab xa tawm dua qhov twg lawm? Hmoob Nplog lawv cov nyob hauv no, lawv hais li cas xwb? Lawv hais tias tsis paub na, lawv ntes lawm ces, tas npluaj ntes lawm ces lawv muab xa mus lawm xwb mas tsis paub xyov lawv muab tua pov tseg lawm, los puas lawv coj mus ua li cas li lawm na, tsis paub lawm. Lawv hais li no rau peb xwb na. Yog li no peb yuav ua li cas? Kauj ruam thib ib, peb yuav ua li cas peb thiaj yuav taug tau qab peb tus neeg? Muab qhia rau peb cov Hmoob txawv teb chaws, tsis hais Hmoob Amelikas, Hmoob Australia, Hmoob Fab Kis, Canada, es peb mus raug teeb meem hauv lub teb chaws Nplog, raug lawv ntes, raug neeg foob, raug neeg ntes hauv teb chaws Nplog lawm. Kuv qhia rau nej, qhov thib ib tshaj plaws, koj yuav tsum paub txog koj tus xav tham thuj nyob hauv Nplog teb, hauv Vias Cas, xav tham thuj Amelikas, xav tham thuj Canada, Australia, Fab Kis. Nej cov xav tham thuj ntawm no na, yog thaum koj ib tug neeg mus raug ntes rau hauv teb chaws Nplog lawm, kauj ruam thib ib tshaj plaws, koj yuav tsum xub xub tiv tauj mus rau koj tus xav tham thuj. Koj tus xav tham thuj thiaj yuav paub txog qhov teeb meem no, hais tias yog vim teeb meem dab tsi lawv ntes koj tus neeg no, ntes mus rau qhov vision dab tsi, ntes mus rau lub hom phiaj dab tsi, nws yog mus tsim teeb meem dab tsi los yog ntes. Kuv muab tham li kuv tus kwv, kuv tus kwv yog mus nyob dhau caij nyoog lawm xwb, ces cov Hmoob hauv Nplog teb hauv cia li foob, ces lawv cia li ntes nws, qhov nws tsis rov qab los lawm. Cov Hmoob nyob hauv lub teb chaws Nplog hauv, cov tas npluaj hauv los lawv yeej lim hiam kawg nkaus li, lawv muab nws tej ntaub ntawv yws tas huv tib si thiab no na. Ces thaum uas lawv muab nws ntes rau hauv lub zos nws nyob hauv lawm, lawv muab nws xa tawm lawm, peb noog mus ces cov Hmoob hauv hais tias lawv tsis paub lawm, xyov dua tog twg lawm xwb. Cov kwv tij nyob hauv los tsis muaj xam maj yuav paub txog, cov kwv tij nyob hauv los tsis muaj leej twg xam maj yuav taug qab tau rau koj. Lawv hais li cas? Lawv hais tias koj yog Hmoob txawv teb chaws, lawv yog Hmoob nyob txwm hauv zej hauv zos hauv, lawv tsis muaj xam maj yuav taug qab, nom tswv ntes lawm, lawv tsis muab lawv lub taub hau coj mus tas koj lub taub hau. Cov kwv tij lawv hais li no xwb na, lawv tsis pab koj. Kuv hais rau nej os, Hmoob Nplog lawv tsis hlub koj na, Hmoob Nplog lawv tsis pab koj na, tsuas yog koj thiaj hlub lawv, koj thiaj pab lawv, koj thiaj pheej xa nyiaj rau lawv xwb na. Hmoob Nplog lawv tsis hlub koj, lawv tsis khes koj na. Txawm yog kwv tij kiag los koj tuag lawv tsis quaj na. Muab qhia rau nej na. Yog li no nyob li ntawm kuv tus kwv no kuv yuav ua li cas kuv thiaj taug tau qab hais tias nom tswv Nplog muab ntes rau twg lawm? Kuv thiaj hais mus rau xav tham thuj Amelikas nyob rau Vias Cas. Xav tham thuj Amelikas thiaj li hais tias ua li tus neeg ntawd zoo li cas, nws puas muaj ntaub muaj ntawv, muaj ID, npav ntsuab los yog citizen Amelikas. Qhov ntawm no kuv muab tham me ntsis thaub qab zog, tsis txhais tau hais tias koj tus neeg ntawd yuav yog npav ntsuab xwb los yuav yog citizen es xav tham thuj Amelikas thiaj taug qab na. Kuv muab hais rau nej, peb cov Hmoob nyob ntawm teb chaws Amelikas no mas peb ruam ruam tas zog li na. Peb muaj ib co mus raug teeb meem hauv lub teb chaws Nplog no ces peb hais tias tsis yog xam xaj, koj tsis yog ib tug citizen ces Amelikas tsis taug koj qab, koj mus muaj teeb meem hauv Nplog teb Amelikas tsis quav ntsej koj. Qhov no nej txhob ntseeg na, kuv hais rau nej na, tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws, tsis muaj tseeb. Lo lus no yog ib lo lus Hmoob hais ntawm Hmoob lub siab, Hmoob xav tau Hmoob hais xwb, Hmoob hais ntawm Hmoob lub qhov ncauj xwb, tsis muaj tseeb. Nej txhob ntseeg lo lus no, yog ib lo lus cuav, yuav ua rau nej xyuam khuav, rau nej tsis muaj kev cia siab, nej tsis muaj kev tawm dag tawm zog, nej tsis muaj kev tawm tswv yim. Nyob li kuv tus kwv no, nws tseem yog ib tug neeg npav ntsuab xwb os, nws twb tsis tau yog xam xaj na. Tab sis thaum kuv lais ngas mus rau hauv xav tham thuj Nplog, Amelikas nyob rau Vees Cas lawm, xav tham thuj Amelikas, lawv yuav tsum mus xyuas kiag hauv lub nkuaj uas lawv xa cov neeg txawv teb chaws los mus kaw nyob rau hauv. Nyob rau lub teb chaws Nplog nom tswv Nplog lawv ntes tau koj, tus neeg ntawd yog neeg txawv teb chaws lawm, lawv tsis lam hais tias lawv muab ntes tau es lawv cia cab pais tua thas this ntawd na, tsis muaj na, kuv hais rau nej na. Luag ntes tau koj lawm, luag yuav tsum muab koj tus neeg ntawd coj los mus kaw nyob rau hauv lub international jail los yog lub nkuaj kaw neeg nyob rau hauv ntiaj teb uas cov neeg mus txawv teb chaws mus txhaum cai. Yog thaum koj lais ngas mus rau koj tus xav tham thuj lawm, koj tus xav tham thuj yuav tsum mus saib tus neeg ntawd rau hauv lub nkuaj hauv. Thaum xav tham thuj mus saib lawm, xav tham thuj yuav hais rov qab tuaj rau koj hais tias koj tus neeg peb mus nrhiav tau nyob rau qhov no lawm. Yog li nws raug lub txim loj los txim me, koj mam xa nyiaj mus tso koj tus neeg. Muab qhia rau peb Hmoob txawv teb chaws, peb Hmoob Amelikas, peb tsis paub txog qhov ntawm no. Peb muaj coob leej ntau tus Hmoob Amelikas mus raug Hmoob Nplog foob, raug ntes hauv lub teb chaws Nplog. Thaum tub ceev xwm tuaj ntes lawv, lawv coj lawm xwb, ces cov neeg hauv zej zog hauv cia li hais tias lawv coj lawm ces ploj lawm, ces tej zaum lawv muab tua pov tseg lawm xwb. Tab sis cov neeg hauv zos hauv ruam ruam lawv twb tsis paub dab tsi na, lawv ntshai ntshai tas npluaj na. Tab sis lawv tsis tua na, nom tswv Nplog luag tsis tua, luag coj mus kaw lawm. Lawv coj mus kaw peb hlis txog rau hli, es lawv mam muab coj los tso, coj los txiav txim, coj los hais plaub seb puas muaj neeg taug qab na. Thaum peb lub hlis ntawd lawv muab coj los tso txiav txim, coj los hais plaub puas muaj neeg taug qab, tus neeg foob koj tus neeg ntawd puas tuaj hais rooj plaub ntawd los tsis tuaj. Yog lawv muab kaw peb lub hlis, lawv muab coj los tso txiav txim, coj los hais plaub lawm yeej tsis muaj ib tug neeg taug qab mus li, mus rau lub hli tsis muaj neeg taug qab, lawv muab koj tus neeg ntawd coj mus rau lub nkuaj thib ob, ces koj tus neeg ntawd ploj hauv lub nkuaj thib ob na. Kuv muab hais rau nej na, vim li cas thiaj ploj? Lawv thwm tau hais tias tus tsiaj no tsis muaj tswv lawm na, tsis muaj tswv tsab tswv txwv tuaj mus nas, tuaj mus noog txog lawm na, ces lawv muab coj mus tua pov tseg lawm los yog lawv muab coj mus pov tom naj khoo lawm. Qhov no tsis muaj neeg paub lawm, mus ploj lub nkuaj thib ob lawm. Muab qhia no rau nej cov Hmoob txawv teb chaws, yog nej leej twg muaj teeb meem li qhov kuv hais dhau los no, nej txhob ua siab deb, nej cov tsis paub tiv tauj ncaj qha tuaj mus rau kuv. Muab koj tus xov tooj sau ntawv tuaj mus rau kuv, vim kuv tsis xav muab kuv tus xov tooj tawm. Kuv muab kuv tus xov tooj tawm, cov neeg nyob hauv lub teb chaws Nplog lawv hu coob heev tuaj rau kuv yav dhau los lawm na. Ces neeg hu coob dhau rau kuv lawm, ces tam sim no kuv tsis xav muab kuv tus xov tooj tawm lawm. Yog hais tias nej leej twg muaj teeb meem, tsis hais Hmoob nyob rau lub teb chaws twg, cov Hmoob txawv teb chaws Amelikas, Australia, Canada, Fab Kis, nej muaj cov teeb meem raug ntes li no, nej tus neeg mus raug ntes hauv Nplog teb li no, nej tsis paub nej tiv tauj rau kuv. Nej tuaj mus tiv tauj rau kuv tus Facebook, tij laug toj siab. Nej sau ntawv rau hauv hais tias nej xav toob kas kev pab dab tsi, kuv mam li teb nej rov qab. Muab koj tus xov tooj los qhia koj tus Facebook, kuv mam hu rov qab rau koj, kuv mam li nrog koj tham, nrog koj tawm tswv yim. Hais txog peb cov nyob ntawm teb chaws Amelikas no, yog koj xav tau xav tham thuj Amelikas, email, xov tooj nyob rau hauv Vias Cas, koj tiv tauj rau kuv, kuv yuav muab xav tham thuj Amelikas tus xov tooj email rau koj. Yog koj muaj teeb meem li kuv hais dhau no, koj mam li ua ntaub ntawv xa email hu xov tooj nrog xav tham thuj Amelikas sib tham. Mas kuv muab hais rau nej cov kwv tij sawv daws, kuv tus kwv, kuv nyuam qhuav tso hauv lub teb chaws Nplog los txog teb chaws Amelikas no lub 10 hli ntuj no na, muab qhia rau nej os. Qhov no tsis yog hais tias kuv lam tau lam hais, lam tau lam coj los tham lus tham pem rau nej sawv daws. Qhov no kuv muab qhov tseeb coj los tham qhia rau nej sawv daws. Nej cov phooj ywg nyob rau hauv Facebook, YouTube, nej xav share kuv daim video no tawm mus tso rau hauv koj tus YouTube kom neeg pom los ok, kuv tso cai nej sawv daws muab mus na. Kuv hais rau nej os, nej sawv daws muab mus tso rau neeg pom, kom neeg paub hais tias peb Hmoob txawv teb chaws Hmoob Amelikas mus raug teeb meem hauv lub teb chaws Nplog. Peb txhob ntshai cov Hmoob Nplog. es muaj txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Nyob rau lub teb chaws Nplog nom tswv Nplog luag muaj txoj cai zoo kawg nkaus li, tab sis peb tsis paub txoj cai na, ces peb xav hais tias Nplog phem heev. Tab sis cov phem phem lim lim hiam ntawd yog tib cov Hmoob xwb na. Cov Hmoob thiaj yog cov khuj peb noj peb haus tshaj plaws li. Yog koj mus rau hauv lub teb chaws Nplog, koj lam raug cov Hmoob Nplog lam khuj koj, ywv koj passport, ywv koj tej ntaub ntawv, nej txhob ntshai, ncaj qha rau hauv xav tham thuj Amelikas. Koj mus ceeb kiag rau xav tham thuj Amelikas, xav tham thuj Amelikas mam li xyuas qhov hauj lwm no. Tsis tas li ntawd, koj muaj cai ceeb rau xav tham thuj Nplog tib yam nkaus, xav tham thuj Nplog nyob Washington DC, lawv mam xyuas qhov hauj lwm no pub rau koj. Nplog yog ib tug xam maj xiv nyob rau hauv koom haum UN, Nplog ua raws kev ncaj ncees nyob rau ntiaj teb. Tab sis cov phem phem lim lim hiam, khuj khuj peb noj peb haus, yog tib cov Hmoob liam liam txwv nyob hauv lub teb chaws Nplog xwb. Kuv hais li no rau nej sawv daws, mas nej cov tuaj mloog kuv ntawm no, nej muaj lus dab tsi sau ntawv rau hauv qab no, kuv mam teb rov qab rau nej. Yog hais tias kuv muaj caij kuv los teb rau nej, kuv los saib pom kuv teb rov qab rau nej. Nej leej twg nyob ntawm teb chaws Amelikas no muaj teeb meem li kuv hais no, nej txhob ua sib deb, tiv tauj ncaj qha rau kuv na. Kuv yuav muab xav tham thuj Amelikas xov tooj email rau nej mus daws tso koj qhov teeb meem.